Aquí y ahora, reducida a una fracción ínfima, te voy a mostrar cómo suena un arma acústica o arma sónica. Funciona mejor si utilizas audífonos. Sube el volumen y en todo momento ten en cuenta, esto no es ni el 5% de lo que sintieron en la embajada. Así que por favor, trata de hacerte una idea. Trata de ponerte en los zapatos de ellos. Trata de imaginar cómo se siente ser víctima de un arma de la que no puedes escapar. No te puedes esconder detrás de un muro. No puedes tomar refugio tirándote debajo de un carro. Y sobre todo, trata de empatizar con el dolor que se siente al padecer este ruido con un 95% más de fuerza. Una lluvia de verdad, los cerros sanos